Аммалар бу сайын ытыллыахтаах адаптивнай көрүҥнэргэ анаммыт спартакиадаҕа бэлэмнэнэллэр. Бу сайын от ыйын 5-9 күннэригэр Амма улууһугар адаптивнай көрүҥнэргэ анаммыт спартакиада 14 төгүлүн ыытыллыа. Бу күннэргэ улуус сүүмэрдэми хамаандата олорон эрэ волейболга уонна голболга анал бэлэмнэниини ааһар. Амма улууһугар тыһыынчаттан тахса доруобуйаларынан хааччахтаах дьон олорор. Онтон 105 кэриҥэ киһитэ спордунан дьарыктаналлар. Мантан аны сайын ыытыллыахтаах адаптивнай спорт көрүҥнэрин спартакиадатыгар биэһэнтэн тахса спортсмен кыттаары бэлэмнэнэллэр. Билигин улуус сүүмэрдэммит хамаандата олорон эрэ волейболга уонна голболга сбор ааһа сылдьаллар. Теннискэ кэлэн чиллибиттэрэ. Холобура бу адаптивнай зона күрэхтэспиттэрэ, ити колясочниктар теннистэрэ Мэҥэттэн, Тааттаттан кэлэн чилэһдьиттэрэ. Онтон бу билигин бэйэбит сборбутун спартакиаданан хэбээстээн бу голбол диэн бу олох Хаҥа көрүҥү уонна волейбол сидиэни сбордан сылдьаллар. Онтон бу бастакы сборбут буолар. Онтон бу оонньууга дылы өссө биир олох оонньууга дылы сборданыахтара. Спортсменнар Бөтүн нэһилиэгин Владимир Неверов аатынан анал спортивнай саалаҕа үрдүттэн олорон эрэ дьарыктаналлар. 15 сылаттан хүрбэ аҕыска дылы олорон эрэ волейболга уонна голболга дьарыктана сылдьабыт. Бөтүҥ залыгар, адаптивный залга үрдүттэн олорон эрэн хэп. Үчүгэй баайдык аһаталлар. Спорт управление көмөлөстөҕөй ол чааһыгар. Отон аспыт минньигэс, дьарыкпыт үчүгэй, настрой үтэҥҥэ барыта баран иһэр аһа. Амма нэһилиэгин олохтооҕо Семен Килбясов спартакиадаҕа спорт икки көрүҥэр кыттаары бэлэмнэнэр. Спортсмен бу сбор кэннэ аны остуол тенниһин сборугар кытта барыахтаах. Хамаанда састааба ити бэйэбит хайыыбытынан бойобуой. Потому что быйыл саас республика чемпионатын дьаха үчүгэйдик кыайдыбыт. Онон настроение үчүгэй. Просто там бириэмэтэ кэлэ охсоро буолла дии. Онно дьэ онно көрүллүө буолла. Оккама мячик төкүнүк, соперниктар дьарыктара үчүгэй. Бу курдук спартакиадаҕа бэлэмнэнии үлэлэрэ салҕаналлар. Күрэхтэһиилэр Амма, Чапчылҕан, Бөтүн нэһилиэктэрин спортивнай саалаларыгар ыытыллыахтара. Манна спортсменнар кыттар көрүҥнэринэн көрөн олорор уонна күрэхтэһэр сирдэрин биир эбийиэккэ оҥоруохтара. Тамара Сметанина, Лия Яковлева, Михаил Юмшанов, Саха телевидениетэ, Амма.